Дьокуускайга иккис ГРЭ тутар ТЭК Мосэнерго акционерын уопсастыба үлэһитин ахсаанын сотору кэминэн 1,5 тыһыынчаҕа диэри элбэтэр былааннаах. Билигин монтажниктар насос станциятын таҥаллар, газотурбиннай установкаҕа хочуоллары хомуйан туруорууга, турбалары тардыыга үлэ барар. Бу сааскы былааҥҥа сүрүн оборудованиены туруоруу, эбии оборудованиены тургутан көрүү баар. Билигин тутууга 905 киһи уонна биэһэн техника үлэлиир. Олоҥхо дойдутун прессата фестиваль иитинэн суруналыыстар бүгүн Хаҥалас улууһугар үлэлиир цемент собуотун, килиэп комбинатын, үрүҥ аһы оҥорон таһаарар собуот үлэтин көрдүлэр-иһиттилэр. Ону тэҥэ олохтоох хаһыат редакциятыгар, типографияҕа, телестудияҕа сырыттылар, улуус салалтатын кытары көрүстүлэр. Быйыл Хаҥаласка дьиэ кэргэҥҥэ аҕа суолтатын үрдэтэргэ болҕомто ууруллуоҕа, улууска бу сылы Тыгын сылынан биллэрдилэр. Ильичпыт улуус историятын билиэхтээх, иккис, например, би эркини тамамын үлэтиэхтээхпит. Дьиэ кэргэн, например, аҕа баһылыга бир билиэхтээх буолда. Ол ити, например, иккис хайысхабыт ол. Онно самое главное, блин, ничего олоххо тардыгытын. Особенно эдэр ыччаттарга, эдэр кэскилгэ. Памятник, например, наверное, би тутуллуохтаах, кини ууллуохтаах. Онно самое главное сыал сорукпут дьону түмүү. Тыгын Дархан бэйэтэ ити үлэтин саҕалаабыта урут. Ол бары түмсэннэр, например, үлэлиир буоллахпына, бары бииргэ түмсэннэр үлэлиэхтээх буолла. Бүгүн республика Ил Түмэнигэр парламентарий дьахталлар общественнай политическай кулууптарын киэҥ ыҥырыылаах мунньаҕар Арктика оҕолоро бырыыга дьүүллэстилэр. Мунньахха дьахтар общественнай түмсүүлэрин лидердэрэ, депутаттар, ситирилэ былаас олохтоох бэйэни салайыныы бэрэстэбиитэллэрэ, дьахталлар съезтэрин делегаттара, Арктика улуустарыгар оҕоҕо медицина өҥөтүн тупсарыы, Өлөөн, Эбэн Бытантай оройуоннарыгар дьиэ кэргэн туругун, Аллайыахаҕа оҕо аймах балаһыанньатын туһунан дакылааттары иһиттилэр. Ону тэҥэ мустубуттар Арктика сирин 2020 сыллаахха диэри сайыннары бүтүн Россиятааҕы программаны дьүүллэстилэр, көс дьиэ кэргэн туһунан республикатааҕы сокуон тула кэпсэттилэр. Албан аат орден толору кавалера Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Дмитрий Ананьевич Петров быйыл төрөөбүтэ 95 сыллаах үбүлүөйэ бэлиэтэнэр. Бу бэлиэ сылга сөп түбэһиннэрэ Тааттаҕа Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгиттэн сулустаах эстафета бырайыак кыттыылаахтара тиийэн герой туһунан үөрэтэн, оскуолаларга, музейдарга сылдьан бардылар. Таататааҕы үөрэх салаатыттан Дмитрий Петров аатын сүгэр Ытык Күөллээҕи иккис нүөмэрдээх оскуола үлэһиттэрэ, үөрэнээччилэрэ, кэлбит ыалдьыттары үөрэ-көтө көрүстүлэр. Бастатан туран оскуолаларга сылдьан Дмитрий Ананьевич туһунан элбэҕи билэн, бэйэлэригэр бэлиэтэнэн баран Албан аат музейыгар тиийдилэр. Ытык Күөлгэ кэлбит сылбыт сурукпут диэн син биир Советский Союз геройугар тэҥнээх толору Албан аат орденын толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров олоҕун уонна бойобуой суолун үөрэтэ кэлэ сылдьабыт. Биһи бу бүгүн мантан ылбыт, истибит материалларбытын эмиэ киинэ оҥорон таһаарыахтаахпыт уонна кэлэр неделяҕа бүтэһик проекпыт бу Горнай улууһугар Атамайга Советский Союз геройа Владимир Денисович Лонгинов олоҕун эмиэ үөрэтэ барыахтаахпыт. Онон бу проект түмүктэниэхтээх. Оҕолор Албан аат музейыгар хас хоһун аайы оччотооҕу кэм сэбэ-сэбиргэлэ, мала-сала хайдах баарынан ууруллан турарын сөҕө көрдүлэр. Ону таһынан Дмитрий Петров төрөппүт оҕолоро кини туһунан сиһилии кэпсээтилэр. Элбэҕи геройда тустанан билэбит игин. Шеба музейдаахтар эбит, киэҥ-куоҥ уонна тибили хаҥалыы баай курдук оҕолору шебата кэпсииллэр эбит. Бу кэннэ бары тутуспутунан тахсан Кыайыы болуоссатыгар турар ытык сиргэ Герой пааматынньыгар сүгүрүйдүлэр. Кинилэр буоллаҕынан улахан үлэни хаҕалаабыттар. Оҕолор буоллаҕынан геройдар тустарынан үчүгэйдик үөрэтэллэр уонна кинилэри кытта онон сибээстээн кинилэр оскуола оскуоланы кытта сибээстэһэр буолбут. Холобура биһиги Дмитрий Петров аатынан оскуолаҕа Попов Федор Попов оскуолата билигин кэскиллээхтик бииргэ ылсан үлэлэһиэ дии саныыбыт. Бу курдук үс албан аат толору кавалера Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Дмитрий Петров үбүлүөйүн көрсө араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта. Учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтиигэ араас хабааннаах куонкурус ыытыллар. Олортон биирдэстэрэ методическай турнир уратыта диэн манна учууталлар хамаанданан кытталлар. Бүгүн күрэхтэһии бастакы күнэ буолан учууталлар аһаҕас уруогу ыыттылар. Учуутал сатабыла ньымата уонна уопсай күүс. Ол аата методическай турнир бу хамаанданан күрэхтэһии. Маннык тэрээһин республикаҕа аан бастакытын ыытыллан, 10 хамаанда илин-кэлин түсүһэр. Бу манна сыанабыла диэн бу учуутал бэйэтин үлэтин, бэйэтин методикатын, бэйэтин технологиятын көрдөрөр команднай күрэхтэһии буолар. Турнирга Үөһээ Бүлүү чиэһин Сети Микс хамаанда көмүскүүр. Сүүмэрдэммит хамаандаҕа алта оскуола учууталлара киирбиттэр. Кинилэр бары сүбэлэрин түмэн аһаҕас уруогу куолаан бэлэмнээбиттэр, ханнык ньыманы туһанан хайдах ыытары тобулбуттар. Уопсайа 12 буоламмыт кэлэһэн дьэбит. Бу 12 киһи өйө-санаата бииргэ түмүллэн, биир уруок, биир мастер-класс, уонна биир публичное выступление тахсар. Онон бу команда күүһэ бу бүгүн метод турнирга олох күүстээх диэн. Учууталлар ортолоругар хамаанданан күрэхтэһиини тэрийиэххэ диэн этиини Майатааҕы лицей көтөхпүтэ. Кинилэр ааспыт сайын Ульяновскай уобаласка баран үлэни-хамнаһы билсибиттэрэ. Кэлээт тута методическай турниры улууска ыытан боруобалаан көрбүттэрэ. Сэттэ команда кыттыбыта, он командаҕа алталыы киһи састааптаах, ол иһин булан бу маннык турнирдар элбэх учууталы хабаллар. Бүгүн учууталлар аһаҕас уруок ыыттылар. Онтон сарсын өссө биир уустук түһүмэххэ билиилэрин-көрүүлэрин холбуохтара. Уһуйааччылар маастар-кылааһы көрдөрүөхтэрэ, ону тэҥэ атын хамаандалар үлэлэрин ырытыахтара, өйүүн үөрэх-иитии туһунан дьүүллэһиэхтэрэ. Бу турнир биһигини элбэххэ үөрэтэр, саҥа идеялары ылабыт, саҥа сүүрээннэр биһилэбитигэр киириэхтэрэ диэн эрэнэбит. Үс күннээх күрэхтэһии түмүгүнэн бастаабыт хамаанда республика аатыттан Россиятааҕы методическай турнирга кыттыаҕа. Ол муус устар ыйга Ульяновскай куоракка буолан, дойду араас уһугуттан учууталлар хамаандаларын түмүөҕэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Эр дьону эр дьон гынан үөрэтэн такайан ииппит суругунан суруллубатах айылҕа бэйэтин оскуолата. Эр киһи бултаан алтаан бэйэтин дьиэ кэргэнин аһатан айылҕалыын алтыһыахтаах, ийэ сирдиин иллээх буолуохтаах. Сиһилии кэлэр сюжеты көрүҥ. Бултааһын уонна балыктааһын араас ньымалара өбүгэбит саҕаттан бу билиҥҥэ диэри умнуллубакка күннээҕи олоххо туттуллар. Дьылбыт оҕуһун иккис муоһа тостон, ылааҥы саас кэлэн, куйуурдуурга саамай табыгастаах кэм. Чочу орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Петя Томскай өрөбүл күннэригэр доҕотторун илдьэ номнуо хаһыс да сылын куйуурдуур. Сэттис кылаастан хаҕалаабытым куйуурбун. Папам, убайдарым, таайым буолан үрэппиттэрэ. Бараары кыннахтаанна куруук барсар этэ. Боробоҕо диэн биир ойбону түһэн көрбүппүт. Онно һин элбэх тахсыбыта, ол иһин ойбоннору тэһэммит, ойбоннооммут. Оттон ити ойбоннооһун диэн былыр-былыргаттан баар. Или хайаан кэлэннэр эрийэллэр, уонна эрийэн бараннар нөҥүө күнүгэр кэлэннэр баһан ылаллар. Билигин куйуурдуурга ыччат сыһынна. Сылын аайы сымса туттуулаах оскуола оҕолоро анньыыннан муус алларан куйуурдууллар, өбүгэлэрин дьарыгын эттэригэр-хааннарыгар иҥэринэллэр. Ол бу Томскай Федя диэн табаарыспыт бу биһиитини ырытыннара. Бу өрөбүллэргэ сылдьабыт үөрэх кэмэ буолан. Анчаан бүтүөн мэһэйдэппэт курдук бу өрөбүллэргэ сылдьаатыгыт. Бу буоллаҕына маһын кыҥнары олоттоххуна бу манна сылдьар. Ол курдук маннык кырыыба сылдьан маннык оттон биир курдук олоттоххуна хобу курдук эриллэр. Онон бу койотун ким хайдах олордоруттан эриллэр. Ити курдук Петя доҕотторунаан күн уотугар сыламнаан, халыҥ хаары күрдьэн, ийэ айылҕалыын алтыһан, санаалара ситэн, өрөбүл күннэрин туһалаахтык атааран, илии тутуурдаах, өттүк харалаах тарҕаһаллар. Эбиэккэ сиигин, аймахтаргар бэссэҕин уонна или кыратын ыкка, кууруссаҕа, кууруссаларбытыгар сиэтэммит, ыт бөҕөтүн ылаһатабыт. Техникабыт суох буолан, бу чугас Сылдьабыт, хата били ураан иин баар буоллар иһин тэйиччи барыахха сөп этэ. Но пока урааммыт суох, ону иһин ылар инибит баҕалаабахпыт. Анна Васильева, Леонид Менкээров, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа. Азербайджан композитора Узири Гаджибеков 1913 сыллаахха суруйбут «Маллаах арсыын» опереттата Оҕуһун омук тылынан тылбаастанан 76 дойдуга 117-тэ турбута биллэр. Саха эстрадатын государственный театр музыкальной комедияны бу өрөбүллэргэ Саха театрын сыанатыгар көрдөрүүгэ туруорааччы режиссер Владлена Бурнашова Сахая мюзиклга Саха сирин биллэр ырыаһыттара кытталлар. Дьахтар. Мин боростуой дьахтарбын. Айымньы аҕыс омук тылыгар тылбаастаммыта биллэр. История кэрчигин уларытан өссө биир сахалыы тылы эбэн биэрэр тоҕоостоох кэминнэ. Эстрада театра үһүс мюзиклын туруоруутугар режиссер үөрэҕин саҥа баһылаабыт республика түүлээх артыыската Владлена Бурнашова Сахаайа бастакы холонуута. Виктор Хон омук уола тылбаастаата. Онна дьэ Герман уонна Клавдий Хатылаевтар эмиэ бэйэлэрин сахалыы тыыннарын, инструменнарын киллэрэннэр үчүгэй баҕайытык бу билигин үлэлии сылдьабыт. Композитор Узеир Гаджибеков европейскай классическай уонна Азербайджан төрүт музыкатын дьүөрэлээбитин кырыымпа, хомус, онтон да атын инструменнар ураты тыаһы киллэрэн биэрдилэр. Биһи хааммыт биир майгыннаһар булаады. Уруулу омуктарбыт ол иһин тыа сүсөттөн хаддара майгыннаһар өрүттэр бааллар. Сүрбэһис үйэ саҕаланыыта дьиэ кэргэн күннээҕи олоҕун көрдөрөр туруорууга биллэн турар сүрүн миэстэни истиҥ иэйии, таптал ылар. Образтар санаа хоту арылланнар бары барыта ыпсарыллан, табыллан иһэр. Онон режиссер артыыстарбар эрэллээхпин диэн этэр. Миэхэ олус долгутуулаах, тоойторгин ырыата, үҥкүүтэ барыта уонна биллэн турар темата улахан, улахан классика. Онон дьоҥҥо тириэрдэр курдук толоруохха наада. Мюзикл курдук саҥа жанры көрөөччү олус истиҥник ылынна. Бу да туруоруу сонун сүүрээни киллэриэ уонна эстрада сайдан иһэрин туоһулуоҕа. Үйэни уҥуордаан кэлбит музыкальнай комедия тугунан түмүктэнэрин бу ый 19 сүрбэ күнүгэр Саха театрын сценатыгар кэлэн көрүҥ. Нюргана Егорова, Александр Жуков, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Сергей Алексеев ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.